Estudante no inan-aman husu ona deskulpa ba profesór sira husi Ensinu Báziku Sentrál Tirilolo, Baucau. Estudante Zelivia Vital Ximenes no inan-aman husu ona deskulpa ba profesór sira husi Ensinu Báziku Sentrál Tirilolo, Baucau, hafoin halo agresaun fízika hasoru profesór iha sesta semana kotuk. Estudante Zelivia Vital Ximenes rekoñese nia an katak manorin refere mak haruka sira basa malu iha aula laran. Akontese iha kinta, tanggal 4, bulan 7, 2024. Jam 10. Mestre haruka ami prenxe mak sala hotu. Mestre haruka uma basa uluk Frederico nia hanesan, Frederico basa fali ha'u-nia tilun. La'ós mestre Mabaku? Sin. La'ós mestre Mabaku, maibé Frederico, mestre Mabaku. Maibé mestre Mabaku. Sin, keras triste. Oke. Maibé ha'u izin, fila ba uma, fila ba uma mós raan sai. Raan sai? Sin. Oke. Raan sai? Ba tiha to'os, ba tiha to'os, foti fali ha'u, ne'e mak raan sai, ne'e mak raan sai. Rezolve de'it ne'e. Rezolve de'it ne'e. Rezolve, mas mestre la. Depende ba mestre sira. Sin. Profesór Dário Filipe Maris rekoñese nia mak haruka estudante basa malu, maibé nia parte la satisfás ho agresaun husi estudante nia inan-aman. I ha'u husu ida por ida, ida ne'ebé mak la hatene ne'e, ha'u hateten ba sira dehan basa nia malu, mas tenke ser hanesan basa ida be hanorin edukativu, ne'ebé basa hasan. Iha nia rezultadu mak to'o ha'u simu fali bankada foun, karik momentu ne'e haruka labarik sira basa malu ne'e maka la inan-aman mós hanoin tenke ser ha'u hetan fali tuku ho asaltu husi sira família, la hatene, maibé ne'e buat liu tiha ona. Iha kronolojia, kuandu ne'e akontese, ne'e akontese tiha ona, ita labele nega dehan ida-ne'e lae. Maibé hanesan meius ida ne'ebé mak ha'u uza para sira mós bele iha vontade iha uma atu aprende. Mas la'ós mestre Mabaku? Ha'u momentu ne'e, ha'u haruka sira iha sala laran ne'e, hanesan redonda, basa malu husi fileira ida ba fileira ida. Entaun sira tutur malu ne'e mak basa malu. Nia mós basa ema nia oan, i ida iha kotuk mós basa nia hanesan ne'e. Profesór Dário husu ba Servisu Munisipál Edukasaun Baucau atu halo intervensaun ba asaun husi estudante nia inan-aman, hodi labele difikulta ba prosesu aprendizajen. To'o iha ne'e mós orsida ne'e iha diresaun maka bele hatete. Se karik kontinua mós ne'e diresaun mak loloos ne'e hanesan ne'e diresaun bele hatete. Indivíduu, se ami halo asaun mai baku ha'u no ha'u baku labarik, ne'e responsabilidade pesoál ne'e, mas instituisaun ne'e diresaun mak bele ko'alia. Bazeia ba be regulamentu karik ida-ne'e mak dehan ninia be, ba, saida ne'e metodolojia ne'e memang nia kontra ba direitus umanus ruma ka. Ne'e kuandu ita sala ne'e ita responsabilidade ita nu'udar profesór. Aman ida kuandu oan sala ita la responsabilidade. Aman ida iha família kuandu ita halo buat ruma la di'ak ita labele responsabilidade, sé mak atu responsabilidade ba ida-ne'e. Ne'ebé ba ha'u ida-ne'e. Só ke ha'u-nia kestaun ida be ha'u sala ona, mas ha'u bele hetan fali ninia rezultadu husi ema barak. Ha'u ema ida mak ko'alia de'it. Mas mai ema barak mak tau liman fali eskola ne'e, oinsá dignidade profesór ida-ne'e, no dignidade ami-nia maluk sira seluk ne'ebé mak uluk kedas mós hetan baku hanesan ne'e iha fatin-fatin. La'ós iha ne'e mak akontese iha Baucau. Ita ema ne'e sala. Maibé sala hasoru ida, ha'u hanoin ne'e, ya, mas ida-ne'e mai fali ho ema barak. I depois la husu tan, ida-ne'e mak ha'u problema, pô. Relasiona ho kazu ne'e, jornalista GMN tenta konfirma ba Komandante Polísia Eskuadra Baucau Vila, maibé rejeita fó komentáriu, tanba kazu ne'e rejistadu ona iha Ministériu Públiku. Feliciano Venâncio Belo, GMN.